Aus der Kirrich va Wilwerdang mele mär eis, léif Nolauschterer, fir d'Radiosmass op dësem zwanzegste Sonndeg am Joreskrees a mär begriissen Iech ganz häerzlech. An der Por Ëlwe-Wäiswampich Saint-François ass déi Wilwerdanger Kirrich eis Familljekirrich. Hei feiere mär all eis Familljen a Jugendmassen. Hei ass o ëmmer ee besonneschen Empfang fir d'Kanner. Paschtouer ass de Michael Meyer an hie gëtt assistéiert vam Diakon Alvaro de Freitas. Zesamme mam Andrea Schons a Maggy Dupré sënn ech, Romain Plümmer, ee van den 3 Lektoren hei zu Wilwerdang. An dëser Mass sange lo eng Rei Sänger aus der Chorale Sainte-Cécile va Wilwerdang, dem Kanner a Jugendchouer Adesso an der portugisescher Chorale Canto dos Anjos. Dobäi maan äis déi sanitär Virschrëfte wéinst dem Covid 19 d'Sangen net einfach. Stëmmeg sangen ass ganz schwéier wann ee wégt ausernee steet an et ass Vakanzenzéckt. Do feelen on eng Partie Stëmmen. Awer zesamme mat eiser Dirigentin Vanessa Simoes a mat eisem Organist Ferdy Kreins maa mär eist Best. Der hiert lo ënner anerem Alle sind eingeladen vam Mathias Roth, de Laudato Si nom Franz von Assisi op Portugisesch, Den Hallelujah vum Leonard Cohen, La mémoire d'Abraham vum Céline Dion, Shalom, Friede sei mit euch vum Siegfried Fietz, Jesus Christ, You Are My Life vum Marco Frisina an On écrit sur les murs vum Marco Musumara a Jean-Marie Moreau. Als Entrée spillt eisen Organist eng kleng Improvisatioun. Ferdi, 't ass elo an der. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen. Gutt ass den Här eise Gott, voller Erbaarmen, an seng Gnod sief mat eech all. Alle sind eingeladen hu mer gesong, an dëse Saz, dee passt och gutt als Iwwerschrëft iwwert d'Lesung vun dësem Sonndeg an och als Iwwerschrëft fir d'Evangelium. Alle sind eingeladen, dat gëllt awer besonnesch och fir all déi vun Eech, léif Leit, déi Der äis elo dobaussen héiert a vläicht och gesitt. An Dir hei sidd häerzlech wëllkomm. An un éischter Stell wëllkomm sinn natierlech déi Krank an déi eeler Leit an all déi aner, déi regelméisseg d'Sonndesmass aschalten, fir mat der Sonndesmass hirem Sonndeg an hirer Situatioun och e bëssen eng Séil ze ginn. A mir, léif Leit, wëllen Eech dobäi mat dëser Massfeier an Iwwerdroung e gudden Dingscht leeschten. Mir wëllen dat. Awer wëllen eleng geet net duer. Wann ech eppes Guddes, eppes Schéines wëll, an op eemol fänken ech u mech ze beschwéieren, oder et huet een net gutt Zäit, oder et huet een e bëssen Angscht, uh, herno huet een näischt gemeet. A wa mer éierlech sinn, dann ass dat och ëmmer e Stéck Lidderegkeet. Faulheet. Also wann ech eppes wëll, da muss ech et och maachen. Mir wëlle lo d'Sonndesmass feieren an se loosse mer lo mat maachen. Grad och direkt am Ufank, wa mer dem Herrgott säin Erbaarmen uruffen am Kyrie-Gesang. Jesus, mir wëlle lo do sinn fir dech an eist Häerz opmaache fir däi Wuert. A mir gleewen dir, Jesus, dass du elo wëlls op äis duerkommen an äis méi un dech erunzéien. Den allmächtege Gott soll sech eiser erbaarmen. Hie soll äis staark maachen an eisem Glawen, fir dass mer um gudde Wee bleiwen hin an seng Éiwegkeet. Amen. Lasset uns beten. Barmherziger Gott, du hast uns zu dieser Feier geladen, um uns dein rettendes Wort und das Brot des Lebens zu schenken. Vermehre unseren Glauben und lass uns dich in allem und über alles suchen. Das gewähre uns durch Jesus Christus, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht, jetzt und in Ewigkeit. Amen. D'Vollek Israel ass Gottes auserwähltes Eigentum. An déi aner Vëlker, déi Friem, gehéieren déi net zum Herrgott? An der Léisung héiere mer, wat de Prophéit um Nam vum Herrgott dozou seet. Lesung aus dem Buch Jesaja. So spricht der Herr: Wahrt das Recht und sorgt für Gerechtigkeit. Denn bald kommt von mir das Heil. Meine Gerechtigkeit wird sich bald offenbaren. Der Fremde aber, der sich dem Herrn angeschlossen hat, soll nicht sagen, sicher wird der Herr mich ausschließen aus seinem Volk. Nein, so spricht der Herr. Die Fremden, die sich dem Herrn angeschlossen haben, die ihm dienen und seinen Namen lieben, um seine Knechte zu sein, alle, die den Sabbat halten und ihn nicht entweihen, die an meinem Bund festhalten, auch sie bringe ich zu meinem heiligen Berg und erfülle sie in meinem Bethaus mit Freude. Auch ihre Brandopfer und Schlachtopfer finden Gefallen auf meinem Altar. Denn mein Haus wird ein Haus des Gebets für alle Völker genannt. Wort des lebendigen Gottes. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Jésus passa par la frontière et se retira dans la région de Tyr et de Sidon. Do ass eng kananéisch Fra, déi aus där Géigend war, bei de Jesus komm an huet haart gejaut, Erbaarm dech menger, Här, Jong vum David! Meng Duechter gëtt vun engem Dämon elle geplot. Mais Jésus ne lui répondit pas un mot. Les disciples s'approchèrent pour lui demander, Renvoie-la, car elle nous poursuit de ses cris. Hien huet hinne geäntwert, Ech sinn nëmme just bei déi verluere Schof aus dem Haus Israel geschéckt ginn. Mais la femme vint se prosterner devant lui en disant, Seigneur, viens à mon secours. Il répondit, Il n'est pas bien de prendre le pain aux enfants pour le jeter aux petits chiens. Dorops si sot d'Fra, Jo, Här, mee souguer déi kleng Hënn eesse vun de Grimmelen, déi vun hire Meeschteren hirem Dësch eroffalen. Alors Jésus répondit, Femme, grande est ta foi, que tout se passe pour toi comme tu le veux. Et à l'heure même, sa fille fut guérie. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Déi auslännesch Fra, lo grad am Evangelium, déi huet de Jesus ganz schéin aus dem Konzept bruecht. Well eigentlech hat de Jesus jo net wëlles, fir sech ëm si ze bekëmmeren. Si war eng Auslännerin, gehéiert net zum Vollek Israel. A fir d'Auslänner huet de Jesus sech deemools nach net zoustänneg gespuert. An duerfir weist en der Fra déi kal Schëller. Awer da geschitt eppes, wat de Jesus faszinéiert, nämlech déi Fra wëllt partout, dass de Jesus sech hirer soll unhuelen. An si léisst net labber, och emol net, wéi de Jesus mat hir rabiat ginn ass. Wéi de Jesus sot, Ma et kann een dach net dat gutt Brout de Kanner wechhuelen, fir et eech klengen Hënn, eech Auslänner dohinner ze geheien. Also dat war net frëndlech, fir déi Auslänner, déi Friem, mat klengen Hënn ze vergläichen. Awer d'Fra léisst sech net duerchernee bréngen. Si gëtt keng Rou. Si äntwert dem Jesus, Jo, wann ech dann och e klengen Hond sinn, da fale wéinstens d'Grimmele vu mengem Här sengem Dësch erof, da kréien ech déi. An do geschitt eppes, Dem Jesus geet op eemol e Liicht op. An do gesi mer, souguer de Jesus ka bäiléieren. An duerfir däerfe mir nimools soen, Ech weess genuch. Och mir kënnen och ëmmer erëm bäiléieren. An de Jesus, hien huet deemools erkannt, wéi eescht et dëser Fra gemengt ass. An en erkennt, wéi grouss där hir Erwaardunge sinn a mat wat fir engem Äifer déi sech asetzt fir hir Saach. An da kënnt d'Happy End, da geschitt dat, wat d'Fra sech erhofft, de Jesus këmmert sech ëm si an ëm hiert Meedchen. Do ass eppes Wichteges, sech asetzen fir dat, wat engem wichteg ass. Kuckt, léif Leit, haut, wann ee sech äis Chrëschten ukuckt, dann huet een dacks den Androck, wéi wann fir vill vun äis eise Glawen eppes Bëlleges ginn ass. Eis Relioun, eis Frëndschaft mam Jesus, eppes, eng Saach, déi mer äis net méi gären eppes kaschte loossen. Eppes, wat unter ferner lief. Net ëmmer erëm erlieft ee jo, et brauch net vill ze geschéien a schonn hunn d'Leit op eemol keng Zäit méi fir perséinlecht Gebiet oder keen Iddi méi fir selwer mol an der Bibel ze lesen an och keng Loscht a keng Motivatioun méi fir sonndes an d'Mass ze kommen, fir mat anere Chrëschten zesummen de Glawen ze feieren. Net iergendeppes ännert sech an hirem Liewen. Vläicht sinn d'Kanner grouss ginn. Fréier mat de Kanner, do koum een an d'Mass, mee elo, si ginn net méi, da gi mir och net méi. Oder et huet een op eemol en neien Hobby, eng nei Verpflichtung, et huet ee keng Zäit méi. D'Auerzäit vun der Mass ass geréckelt ginn, dat geet engem elo net méi esou gutt. Also iergendeppes geschitt an da kënnt ganz séier d'Relioun. Ënnert d'Reeder. Mir wëllen zwar gutt Chrëschte sinn, a dach, mir si Chrëschten, awer maache mer och eppes dofir? Op jidde Fall, de Jesus, un hee kanns de net nëmmen e bësse gleewen. Fir de Jesus kanns de net nëmmen e bëssen do sinn. Net de Jesus sichen, mat him wëlle wierklech eppes ze dinn hunn, mat him wëlle kënneg ginn, mat him wëlle verbonne sinn, dat ass näischt Bëlleges. A wann s de dat wierklech wëlls, da muss de och eppes dofir maachen. Da muss de Asaz weisen an Ausdauer, däerfs net direkt labber loossen, muss et maache wéi déi auslännesch Fra. Net de Jesus, hie wëllt jo net nëmmen eise klenge Fanger, nee, de Jesus, hie wëllt ëmmer déi ganz Hand. An dat ass et, wat de Jesus bei där Fra bewonnert. Net déi geet op d'Ganzt, där ass et eescht gemengt an déi léisst sech net kleng kréien. An äis freet de Jesus, Wéi vill bass du da bereet ze investéieren an deng Frëndschaft mat mir? Méchs de wierklech eppes fir deng Relioun oder sees de, Ech wëll eppes maache fir d'Relioun? Op jidde Fall, an domatter kommen ech zum Schluss, léif Leit, de Jesus selwer, heen huet alles agesat, alles hierginn, fir äis fir sech ze gewannen. A wa mir wëllen de Jesus fir äis gewannen, jo da musse mer ëm de Jesus kämpfen, eist Liewe laang. Da musse mer Dag fir Dag weisen, dass mer de Jesus wierklech wëllen. Amen. Jo, mir wëllen den Herrgott, an duerfir bekenne mer äis Sonndeg fir Sonndeg zu him. Loosse mer duerfir elo erëm opstoen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. De Jesus hält sich denen hirer un, déi zu him ruffen. Dofir loosse mer zu him bieden. Jesus, mir biede fir all deng Chrëschten, fir eis hei an eise räiche Länner, déi mir am Gang sinn ofzestompen, a besonnesch biede mir fir all Christ, Christ, Chrëschten, déi och haut nach verfollegt ginn. Féier si an eis eraus aus allem, wat dengem Wëllen net entsprécht. Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. Mir biede fir all, déi an der Politik Autoritéit an Afloss hunn. Stéi hinne bäi, dass si hirer Verantwortung gerecht ginn. Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. Mir biede fir d'Affer vun den Onglécker, vun de Katastrophen an vum Terrorismus. Jesus, looss net zou, dass den Duercheneen dat lescht Wuert behält. Ënnerstëtz all Beméiungen, fir eis Welt méi sécher a liewenswäert ze maachen. Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. Mir biede fir eis Familljen. Erhal si an dengem Fridden. Looss eis all doheem Gebuergenheet a Verständnis fannen. A besonnesch denke mir och un all Krank, déi doheem versuergt ginn. Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. A mir soe Merci a mir bieden fir all déi Leit, déi fir hir Matmenschen do sinn. Jesus, looss si net midd ginn an hirem Asaz, mä Freed an Unerkennung bei hirem Schaffe fanne. Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. Papp am Himmel, villes versti mär net an eiser Welt. Villes ass schlëmm an ongerecht. Befrei all, déi leiden, aus hirem Misär. Dofir biede mir duerch Christus, eisen Här. Amen. Den Affer gëtt eréischt um Enn vun der Mass opgewëfelt. Lasset uns beten. Gott unser Vater, wir rufen deinen Namen an über Brot und Wein. Heilige diese Gaben und festige durch sie unsere Verbundenheit mit Christus, damit wir dir auf ewig gehören, durch ihn, Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Ja, wir danken dir, Vater, Herr des Himmels und der Erde, und wir preisen dich durch unseren Herrn Jesus Christus. Jesus ist der Weg, der uns zu dir führt. Er ist die Wahrheit, die uns frei macht. Er ist das Leben und erfüllt uns mit Freude. Und zusammen mit ihm rühmen wir dein Erbarmen und wir singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Jo, dir sangen a klätsche mer, Herrgott, well du bass helleg. A vun dir kënnt all Hellegkeet. Duerfir komme mer bei dech, fir dass och mir duerch dech geheelt a gehellegt ginn. An zesumme mat der ganzer Kierch, a besonnesch och zesumme mat deenen, déi äis no nolauschteren an nokucken, feiere mer de Sonndeg, den éischten Dag vun der Woch, als deen Dag, wou Christus aus dem Doud operwächt ginn ass. Duerch heen, deen all Muecht huet a rechtser Hand vun der sëtzt, biede mer dech, Herrgott. Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht, looss se fir äis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou de Jesus verrode gouf, wou en der Doud op sech geholl huet, do hëlt e beim leschten Abendmahl d'Brout. Hie seet een Dankgebiet, e brécht d'Brout, reecht et senge Frënn a seet, Huelt an eesst alleguer dervun. Dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir eech. Nom Eessen hëlt de Jesus och de Kellich mam Wäin. E seet erëm een Dankgebiet. E reecht de Kellich senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus. Dat hei ass de Kellich mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir eech a fir déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Sou feiere mer, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Jong, dem Jesus, dee fir äis gestuerwen an operstan ass. An sou affere mer der d'Brout vum Liewen an de Kellich vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues äis all beruff fir dech kennenzeléieren a fir mat dir zesummen eise Liewenswee ze goen. Mir bieden dech, looss äis richtig deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, fir dass mer gestäerkt ginn a weiderkommen um gudde Wee duerch d'Kraaft vum Hellege Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt, looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus, mat eisem Bëschof Jean-Claude an eisem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlichen a mat alle Fraen a Männer, Jonker an Aler, déi op iergendeng Manéier am Dingscht stinn vun denger Kierch. Denk och un all eis Bridder a Schwësteren, déi vun äis gaang sinn, an der Hoffnung, datt se operstinn. Kuck op déi, fir déi mer an dëser Mass bieden. Herrgott, erbaarm dech hirer, erbaarm dech aller, déi an denger Gnod gestuerwe sinn. Mir hoffen, datt si bei dir sinn, gebuergen an dengem Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all. Looss äis opliewen duerch däin hellege Geescht, a gëff, datt mer um Enn ukomme bei dir am éiwege Liewen, zesumme mat der Maria, mam hellege Jousef, mat den Apostelen, mam hellege Lambertus a mat all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all, looss äis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. An Éieren hale wëlle mer dem Herrgott säin Numm, an duerfir biede mer, Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt. Däi Räich soll kommen, däi Wëlle soll geschéien, wéi am Himmel esou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout, a verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net a Versuchung, mee maach eis fräi vum Béisen. Well däin ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Amen. Als Mensch ist Gott erschienen und lehrt uns, Mensch zu sein. Und auf dem Weg zur wahren Menschlichkeit sei der Friede des Herrn mit euch. Fir d'Kommioun misst een da rëm de Mask undoen. Den Alvaro desinfezéiert sech d'Hänn, hee stellt sech dann do virun d'Sänger an da wann ech gelift déi eng Säit fir d'éischt, dann déi aner Säit, dass en sech net géintiwwer leeft. A bei der Kommioun selwer gëtt jo näischt gesot. Kuckt, sou kënnt elo bei äis Christus, d'Lamm Gottes. Gebrach am Zeeche vum Brout, an en hëlt d'Sënde vun der Welt ewech. Här, ech sinn net wäert, dass de bei mech kënns, mee so nëmmen ee Wuert, a meng Séil gëtt gesond. Mir luewen dech, Här, mir luewen dech fir deng Léift a fir deng Trei, déi s du äis schonn sou dacks bewisen hues. De Läif vu Christus. Amen. Lasset uns beten. Barmherziger Gott, im heiligen Mahl schenkst du an uns Anteil am Leben deines Sohnes. Festige unsere Gemeinschaft mit ihm, gerade auch in bösen Tagen, und lass uns durch ihn unserer Vollendung entgegengehen. Darum bitten wir durch ihn, unseren Herrn Jesus Christus. Amen. Dann huelen d'Eve an de Len den Affersäckelchen a stellen sech do ënne bei d'Kierch fir den Affer opzehëwen, bei den Ausgang vun der Kierch, an den Affer ass fir den Ënnerhalt vun eise Kierchen. Wou hu mer d'Säckelcher dann? Ja. An dann ewer e grousst Kompliment un d'Sänger, well dat war jo elo net einfach, fir mat all deene Virschrëften do sou ze sangen. Net déi eng vun eech, déi si gewinnt um Ducksall ze sangen, déi aner si gewinnt fir hei am Chouer, awer dir wäert flexibel genuch, fir eech esou ze stellen, En ongewinnt Bild, awer hei an der Familljemass, do erlieft een ëmmer erëm ongewinnt Saachen. An op jidde Fall, zesumme mam Vanessa, mam Ferdi an och mam Luca, dee fir de Rhythmus gesuergt huet, hutt der dat gutt a schéi gemeet. An ech denken, grad och deene Kranken hutt der eng Freed gemeet. Bravo, villmools Merci. Also hei war elo ee virsiichtegen Applaus, net dee richtegen Applaus, dee kréie se herno, wann alles eriwwer ass. Der Herr sei mit euch. Der allmächtige Gott segne euch und er zeige euch sein Erbarmen, indem er euch entgegenkommt in euren Sorgen. Amen. Das gewähre euch der dreieinige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gehet hin in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn. Sou wéckt d'Radiosmass aus der Kirch va Wilwerdang. Den nächste Sonndeg gëtt d'Sonndesmass nach eng Kéier aus der Por Ëlwe-Wäiswampech iwwerdroen, an zwar verbënzelt. Mat léiwe Griiss an engem schinge Sonndeg gewënscht, schalte mär zréck doraf an d'Stadt.